Diyos maray na aga po, matindog po kita sa pangnovena sa mahal na ina. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Espiritu, o kaglala, sa puso mi mag-ero ka, anwiyaya mo sa mutawan, an puso mi pano ama, an puso mi pano ama, pararanga para ampun, balaog ka na langit no, pagkamuo asin buhay, bilog niya mo idinudusan, bilog niya mo idinudusan. Pagsulsol nin kasalan. Kagurangnan kong Hesukristo, Diyos na totoo asin taong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamay herakon, nagmamaot ako na daay na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon, kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabuot kong umawon sa gabos na aldaw, nin sa kong pagkabuhay. Urog nangon yan na an sa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa mu'man na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon, maluhod po ang gabos. Maninigong gayong mamumuto na reyna, asin ina niya mong Maria. An sa imong mahamison na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit. Nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa infyerno. Sa pagmaot kan Diyos na ipadara, an sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanuanin kaligtasan, kapalainan, asin mga biyaya, an isinamno sa imo, kan ipinangidam ka. Mga biyaya an itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan an isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras kan kapanuan mo, tabangi na matawan an nagehelang nin kaumayan, an nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, sa muyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento ning Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina. Nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng gad sa sakuyang puso, ining mga mahamison, asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peñafrancia, Nuestra Señora de Peñafrancia, Nuestra Señora de Peñafrancia,
Magpamibi kita ki Virhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon nin pakimaherak. Asin ipamibi manyato an Ave Maria pano nin grasya, an kagurangnan ka ibamo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Namumutan kong ina, sa gabos na panahon nin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makahirak-hirak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan ka ibamo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Agihan nin mga langit no na biyaya, tauwi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi ang samong mga kasalan. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan ka ibamo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot kan sa mong mga kaiwal. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan ka ibamo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Ikinabubuhay asin namumutan na aki ni Joaquin asin Ana. Darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan ka ibamo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan ka ibamo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Pamibi kay 𝗦𝗲𝗃𝗃 de Peñafrancia. Hilingaman kami, umahihera ko na ina, Virhen de Peñafrancia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol. At amana ang samong familia, katuod asin parasurog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaipo nin samong pagtabang. Sa oras nin samong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samoyang pagkagadan. Antabayaman kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami. Danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto, nadara kandakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peñafrancia, pamibian, tabangi, rangaha asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera kay Kristo, tabangi ang mga maluya an isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimahirakan ang gabos na klero, 𝗟R𝗱𝗆𝗆 ang kababaihan na namumuot sa imo. Mamati ang lugod ang sa imong pagtabang, nin gabos na naguumaw sa imo, o inang Virhen de Peñafrancia. Papagkanigua o Virhen na makapag-umaw kami sa imo. Pamibi sa ika-6 na aldaw.
Urog ka banal na Reyna, asin ina niya mong Maria. Sa imong pagkaina, ipinahiling mo ang danay na pagkuyog sa kabutan ng Diyos. Ipinahiling mo man ang sa imong pakihiras sa kabanalan kan sa imong aki. Mapakumbabang nagngangayo-ngayo kami sa imo, napukusugon mo kami sa pagsunod kan padara kan mahihera ko na Diyos, na nagpapasirang kang aldaw sa marahay asin sa maraot, na nagpapabulos kan uran sa banal asin para kasala, na minagibo nin karahayan maski sa nagkakasala sa iya. Tabangi kami na matios niya mo ang sa indang mga karatan, na pagmauton niya mo na mailigtas ang sa indang kalag. Tabangi kami na maherak ang mahal na Diyos sa samuyang kalag. Patawadon lugod ang samong mga kasalan, asin makapaglakaw kami sa dalan pasiring sa kamurawayan, asin langit no na pag-umaw sagkod paman. Nuestra Señora de Peñafrancia, dalit. Matindog po ang O Virgen Maria, mahal de Peñafrancia ngaran, patrona nin kabikolan ikaming sinasariga, ikaanli na lauman, urog na sinasarigan, sa pakaabot na marhay sa langit kamura waya. Di mo kami pabayaan, digdi ka ining kinaban, kundi mo kami tabangan daing marhan na kadadat nga. O Virgen Maria, mahal de Peñafrancia ngaran, patrona nin kabikolan ikaming sinasariga, minaluhod kaming unyan sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami ihagad man tawad kan sa mong kasala, sa imo inang mahal, sa muyang hinahagad man, nasa muyang kauyaman gabos na mga kasala. O Virgen Maria, mahal de Peñafrancia ngaran, patrona nin kabikolan ikaming sinasariga, hinanyuga kaugmahan an mga tingog pag-aram, nin bilog na kabikolan mga katuod mo anak,
Peñafrancia ngara, patrona ning kabikolan ikaming sinasarigan. Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos kan buot niyang makamtan sa tabang ni Virgen de Peñafrancia. O Maria, ipinangidang daing kasalan, kami pamibian, namin nadulo si mo. O Maria, ipinangidang daing kasalan, kami pamibian, namin nadulok si mo. O Maria, ipinangidang daing kasalan, kami pamibian, namin nadulok si mo. Sa ngaran ka Ama, kang Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos marhay na aga sa indo mga tugang. Ngunyan sa tuya pong ipinagseselebrar at ika-6 na aldaw kan mga misa novenario sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peñafrancia. Ang sa tuya pong tema, Paghiras kan presensya ni Kristo sa tahaw nin pagkatakot asin pagsakit. Makakaibahan man yato sa selebrasyon na ini ang mga membros kang Area Pastoral Council kang 𝗟𝗱𝗆𝗆. Ang sa tuya pong celebrante mayor, asin predikador, iyo si Reverendo Padre John S. Poblete. Matindog na po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa.
Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Panonin pagpasalamat asin pag-omaw sa Diyos, idulot niya to ang misang ini. Espesyalmente sa tuyang ipinagpapamibi, ang gabos na mga nagihelang may kamatayan, urog na ito mga yaon sa indang harong, asin ito mga yaon sa ospital. Isiling man ipinapamibi niya to, urog na ito mga nag-iedad na sa pagkabuhay, asin urog sa gabos ang sa tuyang mga health workers na nagtatrabaho sa mga ospital. Gabos kita, sa ngaran ka nama, asikan aki, asikan Espiritu Santo. Amen. Ang biyaya na Jesucristo kata pagkamot ka Diyos sa sinapakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa sahim mong Espiritu. Mga tugang akonte sa tom kasalan, tangani magkanigo kita makapagsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos sa makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ni magkuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Ilesin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako nindo'y pamimbi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos sa makakamhan, asin pagkapatawadan sa tumukasaklan, darahon kita sa buhay na daing kasagkaran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Namurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katurinungan, sa mga tao marahay ang buo. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula kong kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang na aking bukong Jesucristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akit kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kakuaan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesucristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan
kang Diyos Ama. Mamibig kita, O Diyos na nagpili kay Santa Maria Virgen, inakan paraligtas, nangungurog sa kapakambabaan, asin kadukaan, warasan na namimibig kami, na kami na nagsusunod kan sa iyang mga paaro, makapagutob nin pag-alang-alang sa samo asin sa tunay na pagtubod, asin bilog na naglalaom sa imong kaligtasan, uli kay Jesucristo kagunan na niyamos sa imong aki, na kay bamo na nabubuhay asin nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pag-ugma, o Syon, hilnga, maabot na ako. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Nagtaram an kagurangnan, pag-awit asin pag-ugma, o Syon, maabot na ako, tanganing mag-erok sa kaibahan nindo. Sa panahon na iyan, dakol na nasyon an madulok sa kagurangnan, asin magigin sa iyang banwaan. Maerok siya sa kaibahan nindo, dangan maaraman nindo na sinugo niya ako sa saindo. An Huda magiging giraray sarong mahalagang rugaring nin kagurangnan sa banal na daga. Asin an Jerusalem, iyo an syudad na mamumutan niya nin urog sa gabos. Pag-alo kamo, gabos sa atubang nin kagurangnan, huli tamadigdi siya, hali sa iyang banal na erokan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, panok kita nindakulang kaugmahan. Ngangalasan, ginibuning kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Kan ansyon ilinigtas nin kagurangnan, ilinigtas hali sa kauripnan, garos sarong pangaturugan, may mga ngisi sa satong mga nguso, may mga awit sa satong mga dila. Ngangalasan, ginibunin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Kagurangnan, ligtasan kami sa kauripnan, siring sa mga burabod sa alang na daga. An mga minasabwag sa luha, maawit mantang minaani sa ugma. Ngangalasan, ginibunin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Sinda minaluwas, naluwas pano nin mga luha, daraan banhi na isasabuwag. Sinda nagbalik pano nin mga awit, daraan sa indang mga inani. Ngangalasan, ginibuning kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Matindog na po kita sa pagrokyaw kang banal na ebanghelyo.
Kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosok kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pasabong kan Espiritu Santo, naglaog si Simeon sa templo. Nanumboy na si Jesus darahon duman kan sa iya mga magurang sa pag-utob kang hinahagad kan katugunan. Kinua siya ni Simeon asin itinaas, dangan nagpasalamat sa Dios na ang sabi, Kagurangnan, tugutin ang magadan sa katuninongan ang sa imong surugoon, susog sa imong panuga. Huli tinahiling ko na ang sa imong kaligtasan na inanda mo para sa gabos na tao. Sarong ilaw na magliliwanag sa mga pagano, sin magtataonin kamurawayan sa Israel na sa imong banwaan. Nagngalas si Jose asin si Maria na sinabi ni Simeon dapit sa aki. Benendisyonan sinda ni Simeon asin sinabihan si Maria na sa iyang ina, Uya, ang aking ini itinalaga para sa pagkapadungkal asin pagbangon nindakul sa Israel. Saro siyang tanda hali sa Dios na isisikwal nindakul na tawo. Kaya mahahayag ang sa indang iniisip. Dangan ang kamunduan siring sa sarong matarom na espada, malagbas sa imong puso. Maray na bareta ang sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Natukaw po. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Palapakan niya to ang satuyang mahal na ina, asin ang satuyang mahal na Divino Rostro. Diyos marhay na aga sa Indo Gabos, namumuta ng mga tugang, Diyos marhay na agaman po, Father. iurog ng gayo sa satuyang ginagalangan na kura paroko, si Father Ipe. Primeramente, buot ko magpaabot nin pasasalamat sa iya, hulikan pagkakataon, oportunidad na itinao sa kuya, na makaibahan ko kamongon yan sa ika-anom na aldaw, kaining misa nobinaryo sa kaumawan ni ina. Na konsain sa espesyal na pagpapamibi, ipinagpapamibi niya tungon yan, may iba kundi ang gabos na mga nagihelang, ang gabos na mga may kamatayan, magiman sa sendang mga harong, o riyog ng gayo ito mga yaon ngunyan sa ospital. Isiring man ang pagpamibi, espesyalmente sa mga tao na nag-iedad na, our elderly brothers and sisters. Asinurog sa gabos, at sa tuya ngunyan ng mga health workers. So, siguro mayong rason kung taano ta ako naisipan sa idong kura paroko na magmisa sa aldaw na ini. Asin dinudulot ang misang ini sa mga may kahilangan, mga gurang, asin mga health workers. Ninhuli siguro ka sa kuyang assignments as chaplain in Mother Seton Hospital. So, 10 na akong taon bilang chaplain kan hospital. Kaya ang sa kuyang buhay pagkapadi, yaon dyan, naghihiro ang sa kuyang ministeryo sa mga may kahilangan, kamatayan. Iba ko lang sa mga may helang, kamatayan, kundi urog ng gayo, our health workers, ang mga nagtatrabaho sa ospital niya mo sa Mother Seton. Kaya sa espesyal na pagpapamibi, urog na ipinagpapamibi ko, aniyaon mo niya sa samuyang ospital, asinsiring man ang samuyang mga staff o health workers. Mga tugang anuan magayon na paghurup-hurupan niya to, susog sa tema, ngunyan sa ikanom na aldaw. Na konsain ang tema, nagsasabi, ang paghiras kan presensya ni Kristo sa tahaw nin pagkatakot asin pagsakit. Sharing the gift of presence of Christ amid fear and suffering. Gusto kong balikan niya ito sa tuyang eksperyensya
kung kita nagpapamibi. Sa tao kan pandemya ngini, ano ang mga laog kan sa tuyang mga pamibion sa Dios? Ano ang laog kan sa tuyang mga pamibion kiina? Ngunya na kita nagsisilibra kan misa novenaryo, niyayaon na kita sa ika-6 na aldaw. Mga tugang siguro kung di ko nasasala, sa permitang ipinagpapamibi, urong nang gayo siguro na ilikay kita sa ano man nakatibaadan nin buhay. Urong nang gayo siguro sa kahilangan. O kung igwamanin kahilangan, kamatayan, ang saro sa miyembros kasatuyang pamilya, inipirmi ang pinaglalaog sa satong pamibion. Magkaigwa malugod nin pagkaomay, karahayan, ang taong may kahilangan. Ninulitaram niya to na may kahilangan, dawa sabi nga ni, itinauna sa iya ang gabos, the best hospital, the best healthcare, the best medicines, doctors. Pero kung mayo ang pagpamibi, kung di sinasabayan ng pagpamibi, siguro kulang. Kaya nga ni, day ko lang aram kung nabibilang nindo ang pirmi nagsasabi sa indo, sa kada aldaw mo niya nagtitext, nagmi-messenger, nagba-viber, nagsasabing, please pray for my papa, mama, daddy, mommy, lola, lolo, my sister, my brother, my co-workers, katrabaho, o ang sakuyang kataid sa harong. Pirmita, buti ipamibi, itong mga may kailangan, kamatayan, nakakamate, nakaka-eksperyensya, nin kailangan kamatayan sa buhay. Pagpamibi para sa sainda. Anong gayong kapangyarihan kan pagpapamibi? Iba ko lang sa mga naghihelang, sa mga may kamatayan. Kung di rin gayo siguro ang laogman o linalaw ka sa tuyang mga pamibiyon o rin gayo sa tuyang mga tugang na mga maedad na o rin na mga senior citizens. Pinagpapamipitan na dawa nga ni siguro nagsasabi pa sila, kaya mi pa, pero butang sabayanin pagdibusyon, butang sabayanin pagpamibi. Iyon nang gayo siguro ang katuyang kung ang miyembros man ka sa tuyang pamilya, sa mga health workers, nagtatrabaho sa ospital, gusto tang sabayan nin pagpapamibi. Mga tugan, ang gabos ni nagsasabi that we believe in the power of prayer and we believe in the miracle of prayers. Kaya baga please may kita nagsasabi, magtiwala ka lang. Magpamibi ka lang. More prayers. Siguro mga tugang iyon ang magigibon niya, tuurog ng gayong niya na kita sa tahaw kan pandemya. Ang magpamibi sa mga may kahilangan, kamatayan. Dahil niya to masusukol ang kapangyarihan ni pagpapamibi. Isiguro, kadakol man na beses, bako lang nagahagad ni pagpapamibi, kundi nagahagad naman nin pasasalamat. Father, sister, thank you for your prayers. Naumayan, rahi na. But sabihon, igwang nangyayari na siguro din niya to pwedeng ikapaliwanag alagad huli kan pagpapamibi niya to na uumayan, nararahay ang tao na may kahilangan o kamatayan. Isiring man sa satuyang mga tugang na nag-iedad na. Sabi ko, nagsasabi sinda, kaya mi pa, makusog pa kami, pero kaipuhan ta ang pag-antabay ni Diyos. Nasa tao kan pagiging niya tong, sabi nga ni, ang edad niya to, yaon na sa as senior citizens na sinasabi, pero kaipuhan ta na magdulog sa Diyos, magranis sa Diyos, maghagad kan pag-antabay ni Diyos. Iyon ang gayo, our health workers. Sa ospital, day pa man pandemic, saro na sa kinaugalian kan mga staff, mga workers, health workers, iyon na, bago magpuon ka sa indang duty, mag-agi sa prayer room. Madulot din pamibion, mahagad nin tabang sa Diyos, mahagad nin kusog. Asin bako lang pagpuon kang trabaho, isiring man ang pagkatapos ka sa mga duty hours, nagpapasalamat sa pag-antabay, sa pagtaunin kusog ni Diyos. So, hindi niya tumayiling mga tugang na totoo, ano man na bagay, mahalaga na yaon ang pagpapamibi.
Kaano? Ang pagpapamibi, minadara sa satuya, kan presensya ni Diyos. Sa pagpapamibi, inaapunan niya to ang presensya ni Diyos na maging presente sa sato. Sa ngaran kan mga health workers, sinda ang lalawgon ni Diyos sa mga may kahilangan, kamatayan. Sinda ang mga kamot ni Diyos na nagmamangno, nagaataman sa mga nagihelang. Kaya mga tugang, totoo man ang God, na sarong nagtatrabaho sa ospital, lalawgon ni Diyos. Ang sarong nagtatrabaho sa ospital, health workers, masasabi niya to na siya ang presensya ni Diyos. Iba ko lang siguro sa laog kan ospital. Magiman sa saido mga harong, sa saido mga familia. Kung igwa ka mong pinagmamangno, pinagaataman, totoo, irinara ni nindo, idinadara nindo ang presensya ni Diyos. Kaya baga, ang sarong nagihelang may kamatayan, na inawawara sa iyan magpasalamat. Thank you for your care. Ganoon man lang siya nagsasabi, kagurang ng salamat, ta pinadara mo ang taong ini na maging kasangkapan, tanganing mamatayan ko, ang sa imong pagmangno, ang sa imong pangataman, ang sa imong pagmakulog. Ngunyan na aldaw, sa ikanom na aldaw, nadangugta ang Ebanghelyo, kung paano si Jesus idinulot kasi iyang mga magurang sa templo. Pagdulot. Siguro mga tugang, iyo maninian magayon, asin angay na magibo niya to, urog na sa tahaw kan pandemyang ini. Idulot ta ang sa tong mga sadiri sa Diyos. Idulot ta ang sa tuyang mga pamilya. Asin kasabay ka sa tuyang pagdulot, kita magpamibi. Asin maghagad nintabang pagsurog sa iya. Nagtutubod kita na ano man ang mga pamibiyon niya to, dinadara ni ina sa sayang aki na Jesus. Kaya inyang rason kung ano ta kita, nagiging, sabi nga ni, pirmi kita presente sa novenaryong ini. Gapos kita may daradarang pamibiyon, gapos kita may mga dulot na pamibiyon. Pwede siya rin pinapamibi mo sa imong ina, sa imong ama, sa imong aki. Pwede siya rin pinapamibi mo sa imong aki na nagtatrabaho sa hospital as frontliners. Mga tugang, sa pagdulok niya to sa selebrasyon kan Eucharistiyang ini, padagos niya tong darahon ang sa tong mga pamibiyon. Asin maglaom kita na dadangugon asin sisimbagon ni Diyos. Si Maria Lugod, yun maging tulay niya to sa pagdulot, sa pagdara niya to kan mga pamibiyon sa Diyos. Asin maglaom kita na inigabo sisimbagon ng Diyos. Asin itatao sa to ano man na sa tuyang mga kahagadan. Alagad sabi nga ni, anda kulaon agyat sa sato kung paano kita magiging presensya ng Diyos sa lambang saro. Auto malugod sa pagpuli niya to sa satuyang mga harong, asin sa padagos niya tong pag-ataman, pagmangno, pagmakulog sa mga tao na may kahilangan, kamatayan sa satuya manaharong o sa mga ospital. Ang pagmangno niya to sa mga tugang niya tong nag-iedad na. Ang pagmakulog niya to, pagmangno niya to sa satuya mga health workers sa tahaw kan pandemyang ini. Lugod, mahiling sa to ang dalagon ng Diyos. Mamatay ang lugod sa sato ang presensya ng Diyos. Mahiling lugod sa satuyang mga kamot, ang kamot ng Diyos na nagtatao nin kaumayan sa sato. Mga tugang, bilang chaplain kan hospital sa pinaka trabaho, iyo an atamanon ang espiritual na pangangaipo kan lambang saro. Bako lang kan mga pasyente, kundi magiman mga staff kan hospital. Siguro mga tugang, ipamibita sa mga panahon na iniurong ng gayo sa taho kan pandemyang ini, na nangangaipo kita nin kusog, nangangaipo kita rin grasya, tanganing magibutaan mga bagay-bagay na ini. Kaya sa espesyal na pagpapamibi, hinahagad ko sa bayan nindo ko sa pagdulot kan misang ini, ipamibita kiina, na padagos tabangan, pakusugon, sa tuyang mga health workers, na lugod magibuninda, ang sa idang misyon sa buhay, ang mag-ataman, ang magmagno, ang magmakulog,
kan sarong nagihelang o may kamatayan. Asinurog sa gabos, may pamate ang presensya ni Diyos. And we believe in the power of prayer, and we believe in the miracle of prayer. Sa tabang lugod, asin pagsurog nina, Nuestra Señora de Peñafrancia, paumayan kita, kan gabos niya itong mga kahilangan, bako lang sa pisikal, kundi urong ng gayo sa tuyang espiritual man na mga kahilangan. Kaya dara ka sa tuyang pagpamibi, ipagpadagos niya ito ang selebrasyon na ini. Idulot ta ang sa tuyang mga pamibiyon. Iarang niya ito kiina ang gabos na magkahilangan kamatayan, ang gabos na mga nag-iidad, asin ang sa tuyang gabos na nagtatrabaho sa mga hospital. Padagos lugod, nalindungan kan manto nina, natangani ang gabos, sabi nga ni, ilikay sa anoman na katibaadan nin buhay. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Sa ngaran ka nama, asikan aki, asikan Espiritu Santo. Amen. Matindo. Pamibi nin banwaan. Sa ikanom na aldaw, kan sa tong niwinaryo sa kaumawan, kan sa tong ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, idulot niya to sa Diyos amang makakamhan, an sa tong gabos na mga pamibi, urog na para sa mga nagihelang, mga maedad, na asin mga nagtatrabaho para sa salud, an sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, asin sa tong Arsobispo Rolando, sa gabos na mga obispo, klero, asin religyoso, tanganing siring sa pangatama ninda San Jose, asin Santa Maria ki Jesus, mapaurog pa ang pagtabang asin pag-ataman sa mga mayhelang, mga maedad, na asin mga nagtatrabaho para sa salud, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugan sa mong pamibi. Para sa satong gobyerno, nasyonal asin lokal, sa paarog ninda San Jose asin Santa Maria, mabantayan asin mapapusog lugod ang derechos humanos, asin ang karahayan kang kagabsan, urog na kan mga mayhelang, mga maedad na, asin mga nagtatrabaho para sa salud. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugan sa mong pamibi. Para sa mga mayhelang, mga maedad na, asin mga nagtatrabaho para sa salud, lalo na ang mga yaon sa makuring pagtios, pag-alaman, asin kakundian, huli sa kapobrehan, o pagkabaranga asin iriwal, lugod makahauwa sa saindang kondisyon, huli sa danay asin prontong pagtabang, kan sa tong mahal na San Jose asin Santa Maria, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugan sa mong pamibi. Para sa kapahingaluan kan mga kalag na urog na nangangaipo kan sa tong mga pamibi, urog na kan mga membros kan sa tong mga familia, mga katuod asin para surog, na naenot na sa sato, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugan sa mong pamibi. Sa matuninong nabuot, hagadon man niyato sa mahal na Diyos. At sa tuyang mga personal na kagadan intensyones, urog na sa misang ini. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Warasan sa samo o Diyos na kagurangnan ang buhay nindanay na pagmangno, pagkamuot, asin paggalang, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Padagos po kita matindog para sa pagdulog. Matukaw po. Tataramon kang Diyos na nanitawag, nagpakumbaba sirit sa sarong.
sa tahong yamo, sa pakisumaro sa mo, yaon sa mga nagtitiro sa sa mo mga mataning pagtubod, mahiling ka sa kapwa na nagiging ikaw, sa katuod na naghahagan nin pagrana, ginigibo sa imoan, ginigibo sa Magpamibi ka mga tugang, tanganing isa ko asi sa idong atang, makumanlugod ka Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod, kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakiya ko ay nin mga atang kan sa imong mga debosyon, asin walasan na kami, nagrurumdom kan gawi nin labi-labing pagkamot, kan sa imong aki, mapapusog lugod ang paarog ni Santa Maria, Birhen sa pagkamot sa imo, asin sa kapwa, huli ki Kristo na sa mo, kagurangan. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu, itasan mga puso, initas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nagapahayag kami sa pagtubod sa imo, sa makangalas-ngalas na kauswagan kan gabo sa santos, asinurog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Birhen, Nuestra Señora de Peñafrancia. Mapadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-omaw. Pag-omaw, tatutuong darakulang bagay ang ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga. Asin pinapagpadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak, kandungawon mo ang sa imong surugon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya ang paraligtas ning tao, ang aking mong si Jesucristo sa mga kagurangnan. Kaya, ang mga hukbo ni mga angeles nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-oomaw sa tubang mo, sagkod pa man, nag-aaral kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, at sa mga tingog, sa kaugmahan ni mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 pagurang na, Diyos din mga hukbo,
Kagurangnan ikanangganan banal, burabunin gabos na kabanalan, kaya inin mga atang namimibi kami pabanalakan ng buwan ka sa imo Espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak as indugo kan sa mga kagurangnan na si Jesucristo. Kaysa sa lugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha ni tinapay asin pasalamat, binaap, as itinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kumugabos, asin magkakan kay ni. Tayni ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkamanikan kalis sa singiraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni. Tinin kalis ka sa kuyang dugo, kan bago asin dani na tipan, napapabaloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagatan mo, pagurang na, ipinapamaratan niya. Ang pagkabuhay mo niya, ipinapahaya. Sakod na ikamag na to. Kaya kami nagrurumdom kung siyang pagkagada na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan katinapay nin buhay, asin kalis sin kaligtasan. Nagapasalamat kami ta pinapagkanig umuha ng mga tubang asin magapaglingkod sa imo. Asin nakimaherat kaming nag-aaram, na kami nagpapakinabang kan hawak kasin ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Dangan nako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose ang sa iyang agom, asin kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaito pa nagkapagayagaya sa imo. Magkanikon maging kahiras, kan buhay na rin kasagkoran, mag-omaw asin pamuraway sa imo siringman, huli sa akim mo, si Jesucristo. Huli sa iya, sin kay bani asin sa iya, sa Diyos sa mamakakamhan, sa pagkasaro ka Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niyaon na yaon sa langit, amanalon ang ngaran mo,
Halian buot mo sa daga, siling sa langit. Ansa mo kakanun sa ruwaldaw, itahom sa moyamon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siling na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya. Asin are kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, wala sa mga darniyaman katuninongan, tangani kami natabang sa iyong pagkiherak, maging dalay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, manta kami nagakalat, kan magmang paglaw masin pagdatong, kan samang paraligtas na si Jesucristo. Sa imon asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburuniyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan ka mo ning katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Uya ang kodero kan Diyos, uya nagpapala kan makasalan kan kinaban, palanan kita na mga inapod sa pamanggi kan kodero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay ka magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dahil nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Iguanin mga lay Eucharistic ministers na mataon ng komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-ako nin komunyon, gamit ang kamot asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po sa nguna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Mamibig kita, kagurang ng warasan sa imong simbahan, na andalan kan Ebanghelyo, na pinapakusog kan bagsik kining sakramento, magsikat na sa mga naglalakaw, sagkod na makatalubo, asin makapag-abot sa maugmang pagkamot nin katuninongan, na mamurawayon na pinapagkinabangan, sagkod pa man ki Birhen Maria, sa mapakambabang surugon, uli ki Kristo na sa mong kagurang na. Amen. Pamibi sa ikaanom na aldaw, orog kabanal na Reyna asin ina niyamong Maria, sa imong pagkaina, ipinapahiling mo ang danay na pagkuyog sa kabutan ng Diyos. Ipinapahiling mo man ang sa imong pagkaheras, kan kabanalan kan sa imong aki. Mapakambabang nagngangayo-ngayo kami sa pagsunod kan padara, kan mahirakon na Diyos, na nagpapasipara kan aldaw nin marhay asin maraot, na nagpapabulos kan oran, sa banal asin para kasala, na nagngagibo nin karahayan
an maski sa nagkakasala sa iya. Tabangi man kami na mamatios niya mo ang sa indang mga karatan na pagmamabuton niya mo na may ligtas ang sa indang kalag. Tabangi kami na makaherak na mahal na Diyos na samuyang kalag. Patawadon lugod ang samong mga kasalan, asin magapaglakaw kami sa dalan pasiring sa kamurawayan, asin langit non na pag-omaw sagkod paman. Nuestra Señora de Peñafrancia, Ipamibi mo kami. Amen. Salve Regina, Vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamos, exoles peleheve, a te suspiramos, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum proctum ventris tui, nobis vox hoc exilium ostente. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Santa Dei Genitrix, Ad digni efficiamur promissionibus Christi. oremus, omnipotens semper Deus, qui glorious Virginis Marias with animum, ut in habitacul metus Spiritus Sancto cooperante preparasti, dauque commemoratione letamur, iis pientes universus malis, et me perpetua liberemur, per iudem Christum Dominum nostrum. Amen. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Matukaw po sa halipot na panahon. Sa ngaran po kan satuyang ginagalangan na kora para ko, asin kan Parish Pastoral Council, buot niya mo pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ika-6 na aldaw kan Bisa Novenario sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peñafrancia. Sa gabos pong sponsors asin pilgrims na presente ngunyan, urog na ang mga miyembros kang Area Pastoral Council kang 𝗟R𝗱𝗆. Sa gabos man pong mass donors asin sponsors, religious organizations, lectors, lay Eucharistic ministers, Ministry of Hospitality, collectors, asin mga sakristan. Siring man ki Reverendo Padre John Poblete, ang satuyang celebrante mayor, asin tagapaghira sa selebrasyon ngunyan. Sa panahon na ini, nin pandemya, padagos man lugod kitang antabayanan nin Dios, asin ni Nuestra Señora de Peñafrancia, magliwanag sa satuyang mga dalan. Diyos, mabalos po sa saindong karahayang buot. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, asin bedesyonan malugod kamo, ka Diyos na makakamhan, Anama, Anaki,
Padre del Espíritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Viva la Virgen! Diyos. Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Resuene vibrante el himno de amor, que en todo